anesithathu. Ivesi yona u-46. Wathanduluka ngezwi elikhulu Yesu. Wathi bawo ngiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Uthe akubetshilo waphuma umphefumulo. Hayi man. General President say ndivumele ndibulise mna. Hleze ningaphinde ndilifumane ithuba lokumbulisa. Oh, nabantwana. Kuwe nirhamente yonke ethandwa nguThixo. Ndithi sinami inkosi wethu. Hey, siyam. Ngetoba nam uthi mandizotya nani ipasika. We. Bendinqwenele ke ukuza nonkosikazi ngoba nami nditshate. Oh. Xa imeko azavuma. Okay. Enkosi isekethe yaseShowbane. Bulela. Firstly, ukuphatha kakuhle uGeneral President. Hey. Imali nisiboleka yena xa simboleka. Sisebenze kakuhle naye. Siyabulela ngalona. Nangelithuba ke lokukhonza nani kule pasika. Lukhangela kuwe kumazwi athethwa nguYesu emnqamlezweni. Ewe bhuti. Lilizwi lesixhenxe kumazwi asixhenxe athethwa nguYesu emnqamlezweni. And the number 7, Hey. it's a divine number. The number it is complete. Right. It is perfect. Akukho nto eshoda. All right. Kaloku uThixo ithi iBhayibhile phaa kwiGenesis wadala zantandathu iintsuku Yo. kodwa ngolwesixhenxe usuku waphumla. Ewe. Yile nto ndisithi le number it's a divine number. All right. Phaa kwisithilelo xa kubhalwa incwadi zibhalelwa amabandla asixhenxe Emadoda. ngoba unumber 7 ubalulekile ebuthikweni. Yo. Kuthethwa nangemimoya esixhenxe. Ewe bhuti. Kodwa ke notsotsi bathi ziwu-7 masiphelele. Ayiphelele kwebo. Ayiphelele. Nabo u-7 bayawubala. Yaye nomlilo uNebukadnezari wathi mawuphindaphindwe kasixhenxe Emadoda. uqiniseke into yokokuba umsebenzi lo ufuna ukwenziwa uyenziwa. So ke ndisukuma kwelo lizwi sikuhambo rhamente oluqale eEdeni lubheka eGolgotha. Ndifuna nje ukuthetha ngezinto ezimbini ezintathu ezenzeka eEdeni ziphinde zenzeke eGolgotha. Emadoda. eEdeni uThixo uyadala. Creation takes place eEdeni, but eGolgotha recreation is taking place. Hayi madoda. Ngamanye amazwi uThixo into beyidalile wathi xa idala masenze umuntu ngokufana nathi. Wafika uSathana wamenza umuntu wangabi yinto efana noThixo. Into
sizama i-message esiyicommunicateayo yethi ngoku uYesu uzama into yoba sibuyele ekubeni sifane noThixo. Uzama ukususa lento eyenza into yoba singafani noThixo. Ndivumeleni ngehamela seshobhani ndithethe ngento ezintathu ndihlale phansi. Eyokuqala, it's a voice of victory. Ilizwi loloyiso. Esibini, vumani ndithi the storm is over. And okugqibela ndivumele ndithi let us move from the merciless hands to the merciful hands. Sisuke kwizandla ezingenampesana siye kwizandla. Xhala lami ndoba sinamuthe 10 minutes. Into endicaptureshileyo kwinto ayithethayo uLuka ngamagama okuqala athi wadanduluka. Wathetha ngelizwi elikhulu without fear or favor. uYesu Kristu wadanduluka. Ithi iBhayibhile kwadidizela imigubasi yesihogo ka ethetha uYesu kwazanyazanyiswa iziseko zesihogo ngoba kuthetha umuntu ozokoyisa isihogo ozolanda umuntu othe wangena esonweni wahlala esihogweni. Kuthola ixesheni lePasika ngelixesha kwenziwa isibingelelo kwingcwele yengcwele. Ulapho umbingelelo omkhulu wathi ke kayidanduluka ngelizwi elikhulu kwahlazuka ikhuselo lengcwaba yasinikeza lonto i-access epheleleyo kuKristu. Alright, yathi lonto ngoku amakhamandela aqhawukile. Hayi man. Kuthiwa phanga sekhaya apho into abankulu ayikuthi. Okay. Xa kufisilwanyana ubona ngamaqhalanga amadlanga into bikhona into efileyo. So kuthiwa namaqhalanga kaSathane iphumile ezocelebrate ukufa kukanyana kaThixo. Ezapha agwele ngoba cinga into yoba oyisile. Kaloku abantu all bacinga into yoba ngabo aboyisayo. Bacinga into yoba licebo labo eli abaliqhubayo. Abaqondi into yoba licebo lokusindisa umuntu ayilolo muntu. Licebo likaThixo elisiphezu kwalo. uThixo ubengakwazi ukumsindisa unyana wakhe angabethelelwa emnqamlezweni, but ukwenzela into yoba icebo likaThixo lenzeke. Wavuma uThixo xa into isecebeni likaThixo. It doesn't matter inhlungu odlula kuzo, kodwa kumele udlule kuzo because it is part of God's plan. Lemeko kuyo uThixo uyayazi. It's part of his plan. Akathulanga nje ngabom. Utusinama, it is Friday and therefore Sunday is coming. Ilenzwe thule. So kwimeko kuyo into endifuna ukuyishiya suthi twaka. Lethe sinama ithi twaka. Izothi suthi twaka. Okay. Danduluka. Hey. Danduluka kwimeko kuyo. Ufane nalamfama ethi ka isiva kuthiwa naku uKristu esiza yavakala idanduluka isithi Yesu nyana kaThixo nyana kaDavide ndenzela inceba ngoba ukhona umuntu owenzela abantu inceba. uThixo lo uye lonto ensithi masidandulukeni kuThixo
sifane nelaa xesha